яз мезгілі хакимлык итә. Кардар ирей, һау таша. Был иртәлә хәүефһезлек темаһына әңгәмә тәкъдим итәбез. Бездә кунакта балалар ярәхәтләнүен профилактикалау буенча ресурс үҙәге етәкчеһе Зөлфия Әхмәтйәнова. Хәерле иртә, Зөлфия. Хәерле иртә, һеҙҙе студияла күреүегеҙгә шатбыҙ. Һеҙҙең үҙәк Иглин районында урынлашҡан һәм 4 йүнәлеш буйынса эш алып бара. Шуның хаҡта тулыраҡ һөйләп үтегеҙ әле. Беренсе йүнәлеш әле әйтеп киткәнсә, юл хәрәкәте ул иң беренсе урында тора. Балаларның фажиғаға эләүктәре шы беренсе нидән күбрәге инде. Юл хәрәкәтен нисегерәк итеп төшөрөргә, балаларға көне-төне юл ҡағиҙаларын һөйләйбеҙ, төрлө саралар үткәрәбеҙ, конкурстар, һүрәт конкурсынан башлап инде ул теге поделкаларға тиклем. Балалар өйрәнеп китһен, бәләкәй саҡтан уҡ үҙҙәренең аңына еткереп, үҙен һаҡларға тейеш икәнлеген өйрәтәбеҙ. Икенсеһе ул беҙҙең янғын хәүефһеҙлеге, ныҡ итеп инде бәләкәй саҡтан тип аңлатып өйрәтәбеҙ инде, ярамай янғын менән уйнарға, ут менән уйнарға тип, конкурстарда тырышабыҙ ҡатнашырға, ныҡ үҙебеҙ МЧС менән бәйләнештәбеҙ. Конкурстары уларның ҡыҙыҡмалы, ауырлыҡтары инде менә үҙемсә әле беләм. Беренсе ни менән булашҡанда инде юл хәүефһеҙлеге менән. Ул минең ғүмеремдә юл хәүефһеҙлеге менән 20 йылдан ашыу балаларға өйрәтәмен. Эшем шуның менән башлап бәйләнде. Менә именно янғын менән әле менә тырышабыҙ. Демәк, балалар менән һеҙ дә үҙегеҙ яңынан өйрәнәһегеҙ инде. Көннән-көн өйрәнәбеҙ. Ҡалғандары бына тимер юлы һәм һыуҙағы хәүефһеҙлек буйынса эштәр бит инде. Тимер юлы менән беҙ Уфимская дистанция путенан ныҡ бергә эшләйбеҙ. Куйбышевская железная дорога тип әйтәбеҙ бит инде. Ошо сотрудниктар менән ныҡ бер элгәлә инде эшләйбеҙ. Уларҙың төрлө тоже конкурстары үтә беҙҙә. Беҙҙең районда түгел бит, ул Башҡортостан буйлап. Беҙ бергә уҙғарабыҙ. Балаларҙың тимер юлына сыҡмаҫҡа, тимер юлында ултырмаҫҡа, беренде селфи тип әйтәбеҙ, бына шул яңы һүҙ инде ул, беренде селфилар эшләмәҫкә. Уларҙың тоже конкурстары ныҡ ҡыҙыҡлы тип әйтәйем инде. Видео, социаль рекламалар былтыр ныҡ ҙур шундай конкурс уҙғарылды. Өфөлә уларҙы, балаларҙы приздар тараттылар. Матур ғына конкурстар шунда уҙғарылып торалар. Балаларны һөйләп кенә үткәреп булмай. Уларға бит инде ынтылыш бирергә кәрәк. Нисек уйын аша ул юл хәүефһеҙлеге, либо ут янғылы, пожарный безопасность дигәндә инде тимер юлы менән хәүефһеҙлегенә өйрәтәбеҙ. Әле бына йылға күлдәр боҙҙан әрселә бит инде, һыу таша. Балалар ғына түгел, өлкәндәр ҙә хатта бына тейешенсә аңлай бит ни тиклем ҡурҡыныс икәнен. Боҙ аҫтына киткән, бына уйылып киткән мәлдәр ҙә күп, ҡағиҙәләрҙе иҫкә төшөрәйек әле. Әлеге ваҡытта бит инде ул беҙҙең боҙға сыҡмауын тураһында көндә һөйләйбеҙ тигәндә инде ата-әсәләр ҙә ҡабатлап торалар балаларға. Ул балаларға ғына түгел инде оло кешеләргә лә һөйләйбеҙ. Күпме бит инде көндә ишетәбеҙ. Шы ерҙә оло кеше төшөп китте һыуға, сығарҙылар тип. Кемдер күреп ҡалған, яҡында булған тип. Боҙ әлеге ваҡытта ул яҙға табан бит инде һарғая башлағас та инде аңлашылып тора, баҫырға ярамағанлыҡлығын һыуға. Шунһы ҡурҡыныс, кешеләр юҡ һыу ҡырында. Һине күреп ҡалыуы икеле. Көннән көн йылыта тышта, урамдарда, һыуҙа. Әлеге ваҡытта бит инде беҙҙең һыу ташып, һыулар күтәрелде йылғаларда. Әле балаларға өйрәтәбеҙ
Үйгізге хау барып етхә, неме эшләгәне шуны өйләтәбез. Икенче этажга менеп, тәҙрәне асып, ак бренде тастымал иләргә, сотрудник МЧС-тар күрһеннәр өсөн инде кешеләрне менә шулай өйрәтәбез. Төнгө вакытта бит фонарик менән яктыртырга, үзеңне күрһәтергә, һине менә шунда икәнлегеңне. Ху кырына төшергә балаларга кушмайбыз, ул бит инде безнең только худан гына куркытмайбыз, балаларга әйтәбез. Менә ер уыла, әлеге вакытта, ху ташкан вакытында инде. Анда бозлы катыш ху, аның ташкыны бит инде нәмә генә тора, хуның, агуының. Әле улы кеше анда сыгуы нык авырлы дигәндә инде. Балаларга инде төшергә кушмайбыз бер кайдага. Аңлашылды. Ысынлап та бик актуаль һорау һәм һәрберебездә һау янында бик осторожно русалап әйткәндә тотырга тиеш бит инде. Шулай ук та юл хәвефһезлеге һорауы югалмай. Балаларга ошо уңайдан ниндәй эшләр алып барыла, ниндәй уку дәресләр алып барыла? Юл хәвефһезлеге буенча көндә ПДД дип әйтәйек инде. Дәресләре, занятиялар алып барыла. Безнең бит инде республикада 13 ресурсный центр по профилактике детского травматизма, ул рус әйтмәенсә булмай. Ошо ресурсный центрларның без катализатор булып утырабыз. Үзебезнең районнарыбызга, калаларыбызга ныклап шуны һөйләп эшләргә тигәндә инде. Мероприятиялар көндә узгарыла. Уларны күрмәй кеше күрмәскәлә может дип әйтәм инде. Потому что әкрен генә эш бара. Тырышабыз, безнең бит инде Россиядә программа шунда бар. 30-нчы елга безнең 0-га килеп бетергә тиешбез. Именно по погибшим дип әйтәләр бит инде. Үлмәскә тиеш кешеләр. 30-нчы елга тиклем. Шул менә профилактиканы алып барабыз. Үзенең хәвефһезлегеннән үлмәскә тиеш кеше. Статистика нимә һөйләйһең? Менә һез балаларыгызны өйрәтәһегез, сынлап та алга барыш бармы? Статистика буенча Иглин районын алһам инде, Башкортстанны әйтеп тормайым. Иглин районда 2002 елны безнең Якын сайтып әйткәндә. Юк, менә 8 авария булган, 8 авариянан һуң 8 бала төрле ярахаттар алды. Быелгы вакытта, әлеге көндә, Аллага шөкер, андый осрактар юк. Димәк, һөҙөмтә бар. Йылдан ел, әйтәбез, тырышабыз инде, бер баланың да гомерен алып алырга инде, ул безгә нык зур булып тора инде. Аңлашылды. Бына Иглин районында сынапта тимер юлы үтә бит инде. Бына ул бик тә ылыктыргыс урын дөресен әйткәндә, балалар үзләре тартылырга мөмкин бит инде. Кыскаса гына әйтеп үткәндә төп кагыйдәләрдән. Тимер юлы кырында ул бит инде без балаларга аңлатабыз, теге настиллардан үтергә кирәк дип. Бөтәһеләр тоталар да нисек бар, шуннан узалар. Тимер юл үтәләр. Иле кайһы бердәре менә балаларның бит былтыр 2002 елны безнең бер кыз селфи төшергә дип инде утырган тимер юлна ярай күреп калган. Безнең бит балалар хәзер нисек йөриләр? Башларында, кулакларында микрофон, берәй-бер ишетмәйләр, үзләренең музыкалары уйнай, тырышалар бит инде берәй фото төшергә. Ошо вакытны ярай ул кызыкка инде торып калды, безнең озак кына больниста ятып, ярахаттанып, зурый 9-нчы класс укучысы, үсмер бала, ярай ишетеп калып, һуңгы вакытта гына турып китеп, нык эләкмәне инде поезд башына хакланып калды дип әйтәм. Һөйләйбез көндә ул аның турында. Безнең бит балаларыбыз яраталар тимер юлы кырына төшеп, менә торган составтар була бит. Шул составтар арасында йөрергә дә яраталар.
Гоммен тәбәткәндә ысынлапта темир юлы булганмы ул, нисектер юлда булганмы, һау буенда булганмы, хәвефле булырга кирәк һәм игътибарлы булырга кирәк. Шайтып безнең һөйләшә торган эфирыбыз да адагына якынлашты. Dur рәхмәт дип әйтәбез. Бездә бүгін кунакта Зөлфия Әхмәтьянова булды. Балалар травматизмын профилактикалау буенча ресурс үдәге етәкчесе.